Di antaranya ibu bisa menggunakan daun sirih, direbus kemudian diminum seperti yang saya tadi anjurkan. Kemudian hindari konsumsi-konsumsi yang manis. Karena manis itu kebanyakan berlendir. Di antaranya adalah gula pasir yang paling berat. Ya, dan yang manis tidak menimbulkan lendir, hanya sedikit saja adalah gula batu. Ya, maka hindari lendir. Hindari makanan-makanan yang berlendir. Kemudian minum air hangat. Kasih garam sedikit agar dahaknya itu turun, dibuang bersama dengan buang air besar. Kasih garam sedikit. Seberapa banyak garamnya? Seperti sayur keasinan. Air minumnya asinnya seperti sayur keasinan. Kemudian diminum hangat-hangat. Ya, sedikit gitu. Minum selagi hangat itu juga menurunkan. Ya. Dan istirahat yang teratur, istirahat yang cukup. Kalau enggak ya hilang lagi. Demikian, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya dan bermanfaat bagi para pendengar dan pemirsa yang lainnya selanjutnya. Amin. Jazakallahu khairan.